Tang si Nanglitum browsering pui no browsering pui ada pilih tenang tu Google along www.dimoriacollege.co.in buah website ing pui no labang so pilih te Dimoria College homepage yang ciklang ikpo lapen yang ciklang dia ada pilih te Nanglitum labang so homepage Khei iglong po labang so pilih te Nanglitum online puadimalo biar ignon lapen det lute si notice uang po lagi SMS lapen English jong si Nanglitum English si yang ningke hang lipulute English along biar ignon la supen det apilute Nanglitum menu along apply online puadim biar ignon jong si register tang lipulute enroll mobile number lapen password beringnon jong sia kimi polute new enrollment berlote labang so form nang ikpo lapen labang so form along Nanglitum class select nang po lapen stream select nang po lapen labang so form Papleng det apisi Nanglitum akap account dopo an apisi Nanglitum labang so pilote application form bang tweak po application form abang gela hello Nanglitum labang suadim kihang atempian choklim Papleng non ignon labang suadim along Nanglitum bank details sidame pinangji Kosonsi katuk kabe kihang son an choklim pen Papleng donot lapen labang suap hilute Nanglitum dot documents ki upload application wang po la suadim along Nanglitum kenangji kihang son an documents pidunon lapen foto lapen signature lasuk chok thaya phi lapulate thot final application bang thupo final application form abang ke la hello Nanglitum ki Papleng tang ateng pensi labang so form along klang ipo lapen labang so form abang ke Nanglitum download mate print that si thot Nanglitum arideng lapen college along ithunang po an lo Nanglitum admission and long